ဖခင်များ တစ်ယောက်စီတိုင်းအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ တစ်ဦးစီတိုင်းရဲ့ အိမ်ထောင်ပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ဘုရားသခင် သာ၍ ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ခုချိန် ဒီအချိန်မှာ အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်ကို ကြားနာဖို့ရန်အတွက် အသက်ရှင်တဲ့ ယုံကြည်သူဖခင်တွေ အဆင်သင့်ဖြစ်နေပါပြီ။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား ဖွင့်ပြမယ့် နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဆရာကြီးအားဖြင့် ကြားနာဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားနဲ့အတူ ဆရာကြီးကို လက်ခုပ်တီးပြီးတော့ ကြိုဆိုကြပါစို့။ Karai Kasang a chyeju hte rai nna e, ndai mungga dawng hkam na, Ga Shagawp 15 kaji 16. Yehowa hpe hkrit kamyin let lu ai kaji sha gaw, n ji n mu hte lu ai sutgan law law hta grau mai nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin let lu ai kaji sha gaw, n ji n mu hte lu ai sutgan law law hta grau mai nga ai. Ndai Ga Shagawp sara, Ga Shagawp 15 kaji 16 kaw ndai mungga tsun da ai. Masha law law lu su nga mai mayu ai. Masha law law awng ring mayu ai, gan ga mayu ai. Masha law law chye mayu ai. Masha law law gaw byin mayu ai, tai mayu ai. Ndai lam mahkra kaja hkrai re. Rai timung, ya ndai buga hkan e yu shaloi, ma kanu kawa ni gaw kashu kasha ni laika chye na matu, grai myit sharawng ai. Myen mung kaw nga taw nga ni yawng hte laika chye ra ai. Laika chye jang hpa baw rai na ta nga, bungli kaja lu na, bungli kaja lu jang hpa baw lu na ta nga, jang hpraw law law lu na re, myit mada. Dai majaw, laika chye hkra shakut ai ni mung, jang hpraw law law lu na matu, sut su nga mai na matu, myit mada ma ai. Ma ni hpe shakung jahpat ai mung dai hku rai nga ai. Rai timung, myit da hte maren n byin ai mung law law re. Shakut timung, n byin ai mung law law re. Myit daw myit hten ai lam mung nga ai. Dai majaw, ma ni hpe shakung jahpat taw grai na law, dai majaw kalang ta lawan ai hku rai nna, shortcut i, galaw na rai, lauban sa galaw, lungseng htu, lu ni nga ai, n lu ni nga ai. Myit daw myit hten ai gaw gara kaw mung nga ai. Hpa lam galaw timung, jak ai nga ai, pyaw ai nga ai. Ndai zawn re rai nga ai. Shaloi gara hku di na ta nga shaloi mungga kaw gaw asan sha re, kaja nga yang gaw, ja gumhpraw hpe hkan tam yang, ja gumhpraw gaw hprawng mat chye ai. Dai majaw gaw, ja gumhpraw madu rai nga ai Karai Kasang, yawng mayawng hpe madu ai Karai Kasang hpe mahtang tam mu ra ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, shi sape ni hpe tsun ai, shi a mungdan de shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, shaloi dai lang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu tsun ai. Ndai mungga gaw, Yesu Hkristu shi nan dinghta mungkan ga na shinggyim masha ni gara hku asak hkrung ra ngu hpe shi ni ya ma jaw da hku rai nga ai. Dai majaw, "Seek ye first the kingdom of God, and then all things shall be added unto you," ngu. Shi mungdan de shi dinghpring lam hpe shawng tam, shaloi dai lang nanhte hpe kahtap jaw na ngu. Shinggyim masha ra gaw dai lang hpe ra taw nga ai. Rai timung, tam ra gaw, shi mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam, shi mungdan gaw Yesu hpe tsun ai. Yesu gaw gara kaw, ndai Marku laika daw kaba 3, 1 kaw na hti yu wa shaloi, hpa baw tsun ai ta nga yang, shi a, ndai hkalup sara Yawhan gaw Yesu du sa wa na hpe, sumsing lamu mungdan du wa magang ra ai ngu tsun. Dai majaw shi mungdan ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe tsun taw nga ga ai. Dai majaw shi mungdan de shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na ngu gaw, shinggyim masha ra mara mahkra ra taw nga hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw hpa baw shawng tam u ga ta nga, ja gumhpraw tam ai hta, ja gumhpraw hpe madu ai wa i hpe du tam hkra di u ngu ga nga. Dai majaw, Chyum mungga kaw e Hagi daw kaba 2 kaji 8 kaw grau kap bai tsun a ta nga yang, gumhpraw yawng nye a rai nga ai, aja mung nye a rai nga ai, nga nna tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa tsun ai. Dai majaw, gumhpraw yawng ga, kaji kajaw sha n re yawng, Lauban wa lu ai, dinghta mungkan ga kaw na, hpyen du wa lu ai, gara kadai wa lu ai, hkawhkam wa lu ai, mahkra yawng mayawng Karai Kasang kaw na she re ai, shi she madu ai. Aja mung Karai Kasang kaw na re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte yawng mayawng hpe shi madu ai, hpa majaw madu shi hpan ga ai majaw gaw, shi hpe lu la yang, anhte kaga hpa tsang ra sai. Kaga hpa myit ai, shakawn kungdawn sara wa dai hku tsun ai nga. Ngai nang hpe madu lu yang, kaga ngai hpan ra sai, nga i. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe lu la na matu gaw, yawng a chyu rai sai. Ya ndai mungkan ntsa kaw e, masha law law gaw, ja gumhpraw hpe mahtang she hkan tam rai jang wa, ja gumhpraw hpe madu ai wa hpe n lu la rai jang, tam jang shamat gaw, madu a i la kau sai nga jang, n nga masai. Gumhpraw tinang na rai shadu na sa la tawn da. Rai timung, gumhpraw hpe madu ai gaw kadai rai? Karai Kasang re majaw, shi la kau jang ngut masai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe lu la sai nga jang gaw, yawng mayawng hpe madu ai wa hpe lu tawn da sai nga jang, lu sai gaw, e, dai hku rai nga. Dai majaw, nang kaw e, anhte mungkan shinggyim sha ni gaw, n chye nna, n hkam nna, shakut shaja dik, Yehowa Karai Kasang hpe pyi gaw malap kau, ja gumhpraw shi a lu yang gaw hpang galaw da. Ya de Facebook kaw ngai galang hpaw dat yang hpa baw mu ta nga ya. Hpyu Ming Ting de, kadai da, Min Aung Hlaing, ka chyaw hpyan lahkawng, ya manghkang byin taw nga hpe da, n rai, hpyen majan byin taw nga ma. Shanglawt တိုင်းရင်းသားလူမျိုးစုနေတဲ့ tara, gasat hkat ai hpe gaw tawn da na ya gaw shada da shakrup hkat na, hpa baw rai da nga. ရန်ကုန်ဝန်ကြီးချုပ် wa gaw tsun ai, ka chup ngu wa gaw, hpa baw da, nyun chup i sha re gaw, hpungdim madu sha re ai, mungdan a ningbaw ningla n re gaw, rai sa, Htura wa gaw, ngai she mungdan ningbaw ningla wa rai n gaw i, rai taw ya, ja hkat taw nga. Rai yang hpa baw rai ta? Dinghta mungkan ga kaw na shanhte lu la na matu, ya hpyen dat ni gaw, n kam tat ai gaw, manghkang gaw tai rai gaw, mahkra shanhte yawng madu da i, yawng lu na. Rai timung, gade lu madu na mung, gring ai n re, la kau mai. Dai hpyen dat kaw na shawng nnan, tatsang ya kaw na hkrit dik htum ai gaw, kadai rai ta, U Aung Tau rai ta, sahte dik htum gaw shi rai ta. Grai gaw sahte rai timung, shi n nga ma ai. Ya shanhte mung kashun sha hkat taw nga yang, hpa mi nga nga, Yehowa Karai Kasang hpe n hkrit ai sha lai, ja gumhpraw sha lu jang gaw, hpa mung galaw na, dai ya dai hku manghkang byin ai hte i, ya langai mi pru wa ai, langai mi bai pru sai. တပ်မတော်ကို လာထိရင်တော့ ငါမခံနိုင်ဘူး။ ငါဘာမဆိုလုပ်ရဲတယ်လား။ Kadai rai, ဘာမဆိုလုပ်ရဲတယ်။ Htura she hpe sat ai i, shawng kaw kalang mi tsun sai. ဗိုလ်ချုပ်နေဝင်း na kashu re la. Ini woi nga kun, mu ne, uku ni hpe garen n sat shi yang i, dai wa na Facebook lang pru sai. Nga ba masu leup ye de. Dai chyawm ku ni hpe, ya Hpyu Min Thein i, wunji chyuk a le, du wa na hkyen sa mai, kalang bai pru sai. Hpa majaw rai ta nga yang, shanhte yawng mayawng hpe i, shan dap ni, n tara hku kashun tawn da hpe yawng hpa baw galaw nna, tat kau na n gwi e lai, ginlut mat na n gwi e. Dai majaw Karai Kasang hpe gaw n hpa myit sai, mahkra, anhte ngai ana lu du hkra nga, rai timung, jang a authority mung Karai Kasang kaw sha let, ya tsun yu gaw, ya Myen mung kaw e, hpa mung galaw gwi ai nga, ngai nga taw nga. Ya n kam yang la taw nga ga, dai bai di wa na kun n chye. Dai wa sat ai rai nga, Facebook kaw pru pru re, rai timung, dai hku rai taw nga. Tsun yu gaw, shanhte gade lu timung, gade tam tawn timung, shanhte myit n pyaw ai. Gara hku rai na kun nga i, Myen hku chyi lan za za dai hku byin ai. Dai majaw gade lu tawn da rai timung, Yehowa hpe hkrit kamyin let lu ai n re sha, n tara hku i n hkrit kamyin ai sha lu tawn da ai gaw, tsun yu gaw, n ji n mu let ai, gade lu tawn da rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe n hkrit ai sha rai na, n tara hku gade lu tawn da rai timung, n ji n mu tam ai hte lu ai sutgan law law hta, law law gade lu tawn da rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna tara ai hku loi masha lu tawn da ai kaji sha lu da gaw, grau malu dat ai. Mu mu mai mai lu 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 sha taw nga hpa baw rai ta, n tara kaw na n la ai majaw, i, ngai galoi hpa baw rai na kun, ngai hpe kadai sa sat na kun, n tsang ra ai, shi n tara n galaw da. Rai timung, tsun ga nga yang gaw, Yesu Hkristu hpe lu tawn da sai nga jang, si timung hpa baw rai na rai, hkrung na ra ai nga re majaw gaw, hpa n myit ru ai. Dai majaw gaw, ya dai ni anhte kawa la ni gaw ahkyak dik htum re. Amyu sha ni a dinghku dinga hpe woi awn na matu lit nga ni re. Amyu sha yawng hte hpe woi awn na matu mung lit nga ni re. Mungdan ting hpe woi awn na matu mung anhte lit nga ni re. Re shaloi, makau grup yin na ni gara hku rai nna tam lu tam sha ma ai ngu nna, n tara hku rai nna e hpai da da na lu na, i, masha sat na lu na, lagu la na lu na, dai ni gade mi lu yang lu, anhte hpa shanhte a matu anhte manawn sharang n nga. Anhte gaw kamsham ai ni re majaw gaw, kaji sha mi lu tawn da timung, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lu re majaw, n tara hku lu re majaw gaw, dai gaw grau malu dan ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na lu tawn da ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lu tawn da ai kaji sha gaw, n tara hku lu da ai mana maka law htam ai hta e, grau na kaja dik htum re. Dai majaw, kaja dik htum ai hpe anhte n-gun jaw nga ga. Rai nna, anhte amyu sha ni hpe awn wa ga, makau grup yin hpe Madu Yesu hpang de woi wa ga, Yesu Hkristu hpe rai n chye shi ai, aja mung, gumhpraw yawng hte aja mung nye a rai nga, nga na, Tsawlawng Tsaw Wa Upa Yehowa tsun ai majaw, mahkra hpe madu ai shi re, sumsing mungdan hpe madu ai re, sumsing mungdan de shang shangun na ahkang jaw mung shi re. Dai majaw Yesu Hkristu hpe lu jang, anhte kaga hpa n ra sai. Tengman ai chyeju lam mawk kaw e woi hkawm na, awng madan lam shi kaw na re. Dai majaw, ja gumhpraw tam ai na malai, ja gumhpraw hpe madu ai Yesu Hkristu e hpe mahtang shawng tam la, shi a mungdan de shi dinghpring lam hpe shawng tam, shaloi dai lang nanhte hpe kahtap jaw na ngu mungga hpe anhte hkrak sha lu la nna, asak hkrung sa wa ga, mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga. အသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျွန်တော်တို့ အဖွင့်ပြတဲ့ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရား တ ဒါတွေ ဘုန်းကြီး မင်္ဂလာရှိပါစေ။